tatlısı. Abi geçmiş olsun. Bu senin dairen şu anda bu halde. Canın sağ olsun. Bir sürü ölüler bu aralarında var. O bakımdan şanslısın. Allah'a şükür et. Ömer Sokak. Babanın dükkanı sağlam. Allah korusun. Demek ki. İyi. İsterseniz selam söyleyebilirsiniz. Çünkü ben salı günü geriye döneceğim. Hadi oldu evladım tabii. Yasemin'e Çekiyor çok musun? çok Çekiyorum, ben çekiyorum. seni öperim. Hadi. Yasemin Biz iyiyiz, evladım. merak etme. Biz Hadi hep iyiyiz, beraber iyiyiz, buradayız. merak Hadi. etme. Hadi ben Hadi sizi öpüyorum seviyoruz. sizi. Hepsine selam. Hadi. Amcasını çek. Evet. Yakasını bağır. Bir de sağlam evi de bir göstereyim. Ona da çok Tamam, sevinirim. tamam. Göster buraları, oraya göster. İçeriden biraz ileride de çek. O çamaşırlar falan çıkmasın. Olsun. Ya çıksın. Olsun ya, olsun. Çıksın ama. Faktörü